День признания республики в Знаурском районе отметили осетинским подворьем. Праздник получился массовым. Жители района представили блюда национальной кухни, фрукты и овощи. Подворье посетил спикер парламента Алан Алборов. Он поздравил собравшихся с одним из главных праздников республики. Мах цыдӕриддӕр нӕхӕдӕг саразӕм, уыдон нын уырыс дарддӕр кӕнджени, ӕххуыс нын кӕнджени. Мах нӕхӕдӕг куы нӕ фыдӕбон кӕнӕм, мах нӕхӕдӕг алчидӕр йӕ бынаты размӕ куы нӕ нчайа Ирыстоныл, уӕд нын никуы ничи нӕ баххуыс кӕндзӕни. Мӕнӕн ӕнтысы, абоны бонӕй фенын кодта. Гости, политики и общественность пробовали на вкус экологически чистые, вкусные и полезные блюда. Гостеприимные хозяева подворья угощали гостей национальными блюдами – дзыккау, оливах, баганы. Ӕмӕ нӕхи къухтӕй бацӕттӕ кодтам, нӕхи халсартӕй цы гӕнӕн уыди аразын, цы нӕм зайы, уыдон. Ӕрбатымбыл сты, бацӕттӕ кодтой иууылдӕр алы хъӕу дӕр рӕсугъд фынгтӕ ӕмӕ ӕрбатымбыл сты цин кӕнынц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уымӕй хуыздӕр ӕмӕ уымӕй ӕхсызгондӕр адӕймагӕн цы ис. Мероприятие продолжилось праздничным концертом с участием исполнителей Угостинской эстрады и хореографических коллективов Знаурского района. Зарина Кочева, Стелла Бязрова. Информационный выпуск сегодня.